pawb, enw fi yw Griff Gwych a dwi'n ôl efo episod arall o Minecraft. Tro neitha oedden ni gael enchanting table, ac oedden ni wedi enchantio armor ni a bow ni, ac oedden ni gael anvil hefyd. So episod yma fi'n meddwl sy'n ni'n gael iron sword, dim just yr episod I gyd, ond gael iron sword I ddechrau efo, a wedyn dechrau lladd enderman I gael ender pearls. Iawn, so, na I ddechrau off efo gael iron sword fi, dwi'n am iron fi gyd, a dwi'n am sticks, os dwi'n chi ffeindio nhw. Iron sword, a na I probably enchantio fo efo enchant. Na roed enchant 5 ar efo. Na roed un. Chwilio amdan yn da 5. Fynd am na neud o 3 gwaith arall. 1, 2, 3. Unwaith eto tan dwi'n gael 5. Tan dwi'n gael 5 nesaf neu gael o. Dwi'n gael knockback, ma hwnna'n sword amazing hwnna. Knockback 1 a sharpness 1. God sakes, ma hwnna'n, dwi'n mynd I allan hwnna wan. Dwi'n mynd I wneud o'r ceffil fi. Neith hwnna probably one-shotio. Da, na newid o I easy mode. Ella bod y monsters wedyn. Sa monsters yn unlla. Na nid o'r dafod ma felly ta. Gwawn to bech ni se... Oh my... Wow. Imagine oedd yna'n sword eitha dda am 5 enchant. Come on. So... Na I gadw'r sword ma wan. A na I miwsio fo tan dwi'n mynd i'r end. So mae'n well sa fi'n neud speed potions wan, actually. 3. Neu speed potions. Ti'n sugar, Os dwi'n chi ffeindio sugar da. Mae'n 3. Na, mae'n 1 dwi'n sio. Na roed hyn yn ôl yn y chest wan. So tra mae hyn yn neud wan, dwi'n mynd I wneud iron sword I fi iwsio wan, sydd ddim wedi cael ei enchantio I lladd enderman. Eich os dwi'n neud o'r normal, byna enderman. Dwi'n ffeindio nhw'n unlla. Be na I wneud ydi newid o normal I easy. A wedyn, na I fynd yn... Os dwi'n neud hyn yn iawn, na I fynd yn creative I spawnio stack o spawn eggs enderman, cos dwi'n meddwl bod fi'n mynd I gallu ffeindio nhw felly. Mam 16 ti'n gael, Na newid o I survival. Na ddechrau off efo un o yma. Pam? Ydyn nhw mond yn spawnio normal neu rhywbeth. No yma ma'n sy'n teleportio.
Pam maen nhw'n teleportio? Lle maen nhw'n teleportio i? So fatha biome lle maen nhw'n fod i fynd? Neu... ac nhw mond yn siwio fyny mewn un biome. Mae'n stupid. Dyn nhw mond yn sbonio fewn y sand biome? O na, mae'n un o fanna. Ella na maen nhw mond yn sbonio yn y snow biome. Neu bod nhw jyst yn teleportio. Jumpio lawr yma. Nes peidio sbio, nes concentrate ar coesa fo. Yes, ender pearl. Just mynd i fod yn hell ender pearls hwn. Lle mae? Things mo. Dwi'n gallu ffeindio nhw. Uh-oh, gormod o endermans. Oh, lot gormod. Okay. Oh, wow. Mae'n mynd yn creasy, wan. Na, dwi'n eisiau siarad i chdi heddiw, Mr Creeper, ti wedi bod yn hogyn drwg. Tro ma'n ei mond sbonio fewn un ar un bryd. Uh-oh, lle mynd i mynd? Uh-oh. Mae sheep yn creepy wan. Oh, oce. Lle mae wedi mynd? Beth fi gael? Absolute... Oh, do, beth fi gael un ender pearl. Lle mae wedi mynd? Weird. Yes. Dwi'n gwybod be i wneud, ond dwi'n rili'n dda hyn. Okay. Lle mae'r portal yma wan? O na,
eye of enders yn e. Oh my god, dwi'n stupid. O, fi ddim hofio'n eye of enders yn neud yna. Oh my god, dwi'n stupid. Be na neud. Potion of swiftness. Okay. So dwi'n meddwl bod fi wan yn mynd i fynd yn prepared i fynd wan, cos a dwi'n mynd i gael fath o ryw backup sword, dwi'n meddwl jyst rhag ofyn. Wait, dwi'n yn arrows. Okay, faint o arrows dwi'n meddwl? Dwi'n 16 arrow. Oes o pwynt neu mwy? Dwi'n un feather. Dwi'n 3 stick. Dwi'n flint di'r peth. Okay, dwi'n meddwl cyn mynd. Na, actually na. Okay, dwi'n yn gwybod sut i fynd yma wan, so... Be na neud ydi... Can we hang nôl fewn? Ydyn ni hwn yn ôl am munud i fyma, a wedyn... Na mynd i nôl eye of enders, chos dwi'n meddwl bod yn mynd i weithio heb gael rei. Dwi'n gael stack. A stack arall, ag un stack arall. Okay. Dwi'n meddwl bod fi'n barod i fynd o'n i'r end. Yeah, okay, so gydw i newid hwn yn ôl i survival. Yeah, no, pwy nath i ti fi? Okay, dwi'n mynd i fynd â cwn fi. Dwi'n mynd i fynd â cwn fi ac dwi'n mynd i fynd â ceffyl fi. Yeah, dwi'n mynd i fynd â ceffyl fi hefyd. Okay. Lle hwn yn mynd? I fyma. Okay. So dwi'n gael hwn yn ôl. Oh yeah, whoops. Iawn, so mae hwn di mynd i fyma. So ffordd i fynd rownd fyma. Dwi'n gwybod i bydd ceffyl fi ddim yn licio dŵr. Iawn, so dwi eisiau mynd i top fyma. So os dwi'n iawn, os dwi'n gael fyny at y bit coch ar y jump meter, na i fynd 3 blocks dwi'n meddwl. Lle? Dwi'n meddwl. Nath hwnna cracio. So dwi'n just mynd ymlaen i fyma. Wait, lle mae'n mynd? I lle? I fyma. O, dwi'n feddwl... Oh no, dwi ddim hofio... Dwi ddim hofio pickaxe fi. Oh, damn it.
Okay. Dwi jyst mynd yn ôl I fynd yn ôl pickaxe fi. Just aros dim yma. Gobeithio wneith o'n mynd yn bell. Iawn. So, mwana. Wait, be? Pa mae ci fi'n ddi? What? Mae ci fi'n ddi? Yna weird. Okay. Dwi'n pic fi wan. Di cwn fi'n dilyn fi? Un. Ond di'r ail ddim. O, di ma. O, mae cwn fi yn ddi am munud. Weird. Oh. Damn it. Di ci fi ddim yn... No, ddim di drawnio. Pa mae ci fi'n atacio fo? Hei, stopia. Oh no. Oh, mae'r ci ma'n newi lladd. Oh, mynd na'n uffernol yna. God's sake, mi eisiau mlynedd. Dim ots na gar ymlaen ar ffwt ta. Ci fi'n crwl. God. Waw, wrth mynd dod â bwyd. Oce, dwi'n meddwl nes I just... Oce, iawn. Dwi'n ôl lan I taflud yr ender pearls. Dwi'n yn gofio collectio hyn, dwi'n lo. Dwi'n meddwl na yma, dwi'n gofio mynd. Okay. Diolch yn rhywle am yma. Ci fi yma. Dim ci fi. Ci rwy'n arall. O, mae cwn fi'n dod yn. Lle ma nhw? O, fan nhw. Ha? Oh my god, dyna'n clyfar on. Ti'n gwybod nhw'n sicio dŵr off nhw on? Mae'n cool. Dydw i'n meddwl yma na? Na. Dwi heb di bod hyn mae'n bell o tu fi ers ages. Wait, be? Lle nath hwnna fynd on? O, I fyna. Mae'n gymryd i'r on. A fi wedi clywed ar y computer, Minecraft, fatha computer edition, dim dyna beth maen nhw'n galw, ond dyna beth dwi'n galw fe. Maen nhw wedi adio wings, wel, dyna wedi adio eto, maen nhw wedi adio fe'i snapshot. Maen nhw wedi adio wings, a ti actually gallu fatha, ti'n gallu fflio yn survival, ond ti'n gallu fatha glaidio. Fatha mae Batman yn iwsio efo'i cape. So ffordd ma. Dal I fynd ffordd ma.
cymryd ages i fynd i fan. Dwi'n mynd yn bod. So mae wedi slightly newid ffordd fan. Lawr ffordd yma. Lawr ffordd yma. Iawn. Dal i fod mynd ffordd yma. Dwi wedi gallu nhw. Pen yn neud, dwi'n gar ymlaen fynd ffordd yma. Dwi'n mynd i... so ffordd yma. Dal i fynd ar yr snow biome. O'n dechrau fod wedi newid patrwm, ond mae'n just yn hwyr. So, car ymlaen mynd ffordd yma. Ti'n disgyn mewn i twll am chydig yn ôl. Iawn. I'r jungle o'n, ia? Dwi bron o'n di bod yn, heblaw am sand, desert, dim sand. Heblaw am desert biome, dwi wedi bod yn bron bob un. Be gennych chi? Gennych chi forest, gennych chi snow, gennych chi normal, a gennych chi sand. Ffordd yma, car ymlaen mynd ffordd yma. Ffordd yma. Gad fi gael blocs allan. Dwi'n top coeden on. Ffordd yma, iawn. Taith yma yma, dwi. Mae'n cymryd ages. Dwi'n gwneud... nath fi fethu jump na fan. Os dwi'n marw yma de. So, be'n ei wneud ydi, na i setio spawn point fi yma. Be'n ei wneud ydi... nath fi marw. Skellington. Yes, oce. Be? Lle dwi yn? Oh, God. Mae tŷ fi fyna. Dwi'n meddwl bod yna'n sein o'n yn dweud bod ni'n mynd barod i fynd i'r end. O'n i probably fynd i'r end yr episod nesa.
So be na'n neud dan ydi neud storio hyn i gyd yn chest ag dwi'n meddwl bod fi'n jyst dim yn barod eto. Dwi eisiau mwy o potions, mwy o hynna, ti'n gwybod. Okay. So okay. Dwi'n siŵr am ers fi fynd, Mae'n wedi gofyn, mae'r anifeilydd wedi dod am parti wan. Dwi'n meddwl fi'n mynd i orffen yr episod yna wan ag enw fi ydi Griff Gwych a ta.